Camera, TPSB side naidi. Absolute honor to stand here today and welcome you all to this beautiful occasion. हो गया? Bye, bye, bye. It is an absolute honor to stand here today and welcome you all to this occasion, to this beautiful occasion. We are gathered here to celebrate the love and union of bride Miss PK Jamatia and groom Sir BP Meena. Two incredible souls who have found their forever in each other. Marriage is not just about finding right person. It's all about loving and cherishing them every single day. Today, as they exchange vows and promises, let us all and bless the beginning of their lifelong journey. So let's fill this place with joy, love, and celebration as we watch these two become one. Let the ceremony begin. Thank you. Jotono hambai. Bai, khai khe di bai. Nondok ma. Adivasi life is very simple. Abono boroni identity, abono boroni character. Chwng chini no origin je chini culture no chwng narwknai khe chwng very simplicity. Obono no chwng follow up ma khainai. Abo bai chini jotoni bagwino kaham hamari tongnai, nukhungbo sakbo jotono chwng tongthok chathokno kwbang swbai yagwi nangmani jagao chwng joto sakno thepawani nangnai. Aboni bagwi kaisa omo ang sak baithango no nirokno khai phunugo. Chini somajo chwng somajni raida hwnwi chwng kwbangma chini system o tongo. Phiya o system rok tabok o somajo belai khe biyal wng thanglai ha, kutuk wng thanglai ha. Tei kaisa wngkha hwnkhe ang uanamani, chini somajo chuwak maikhan kwrwi panda wngya. Aborok belai khe uanama singsa do. Tei manwi khwnwi rwlaiyawi panda wngya. Panda wngkhe chamri kwtal, hanjak kwtal no mungsa mungsa manai ma rwo. Haikhe hanjak kwtal bo chamri kwtal no mungsa mungsa manai maya phuru. Tei mungsa mungsa chamung nwngmung, waisa se kaijakmani khatung hwnwi joto ma khai. Phiya ba omo hai kaisa culture wngwi thangkha, je panda wngkha khe rwnani nangnai, nanani nangnai, obo hai culture wng thangkha. Bar bar society try khlaiyo, chwng dowry system pon nebo na, pon debo na, hai phano abo nukjakya, uklok twi ba bwskang twi abo wngwi tong. Aboni bagwi ani thani o kwbangma omotwi hai biyal nukhung sok phaiyo, je bwsa kainani bagwi rang chubachu nangmani birman rok chwng nugo, jaga phalmani nugo, podre pod manwi mata phalmani nugo, hai khe buini oro rin sud nangmani nugo. Hinkhe kaisa nijeni life no setting khaini thangthani bo, kaisa nijeni life partner no kaisa tei khoroksa nalai tharigo. Omtwi hai aswk restricted, bada tei kosto, abono chwng nayagwi kwnwi kha thansa abo nukhung kainwini kwthamung, nukhung bainwini je borokni chukmani capacity go. Abo no chwng khlai thai. Je chukmani buino swrwngwi ya, bono naigwi ya. Chini tradition belai simple, hwnkhe simplicity go no chini no chwng samung kaham khe naithok khe discipline khe khlai mankhe chini somaj tei nukhung teibo hamari mannai. Abono no tini ang nije sak baithang khai phunukha je omo hai kheno chini youngster rokbo agugwi phaithung tei ang kha kago somaj o omo hai chini swrwngthai tei swrwnglaimung chwng nalainai. Tini chuak maikhan mungsa kwrwi, muihan twihan chamung nungmungni tongthokmung mungsa kwrwi, ekdom simple khlaigwi chini o Kailaibari panda, kwthar Kailaibari panda no kwthar kheno kaisa jib jontuni hotta bai chini Kailaibari panda wngya, muitu narwkdi. Tini kaisa jib jontuni hotta wngya, na a masa, na tok pon masa, mungsa jib jontuni hotta kwrwi, tei pure kaisa chini mui kwthwng thai kwthwng bai chini o panda wngnai. Tei nirok nukkhana oro ang bono na yastak mungsa ro, na manwi mungsa ro. Sudu chwng bono ani ri borokni kamchwlwi kaisa si yapharo. Tei ang boni bwkha yapharo. Boni langma ang yachago. Obo si chini kwnwini tei kwnwi kaisa wngmani kotor kok. Aboni bagwino tini omo hai kotor samung khai mankha. Obo hai borok kha baksa mamani bagwi. Bobo swngcharno kiriya lachiyagwi, kwbwino sakki rwmanani bagwi, kwbwino tisa manani bagwi, boni thani bo omtwi hai aswk khe power gwnang, challenging gwnang. Kebono chwng chariya khe mungsa ri hwnjakno, kaham khaiya khe mungsa ri hwnjak, abono kiriya. Chwng chini society ni jotoni chini responsibility tongo. Kwrwi gwnang, chugo chukya, jug tak bwswk bo crisis, borok bwswk machaya manungya. Aborokno naharwi uansuk khe tei sak baithang chwng bwswk aje, bwswk aje man. Phiyaba chwng ajemani slai swbaimani kwbang, tongthokmani kwbang, swbaimani kwbang, obo hai khlaigwi chini kwbangma bwskango, tamo hwnai, kothin phai. Hwnkhe abo hairokno chwng simple khlaigwi kothin wngkha chini samungo chwng kwplai wngnani bagwi si. Chini samungno chwng long term twlangnani bagwi si. Aboni bagwi tini chwng omo, tamo hwnai, simple tei belai khe naithok, belai khe kwchang kwchang, belai khe kwthar chini o Kailaibari panda. Aboni bagwi jotono chwng aboni bagwi nirokno jotono live telecast ni bisingtwi joto bai kwrwngthung. Chwng agi kaijaknani bagwi jotono sakki rwi ringo. Tini chwng oro ringmani sakki tei social media twi ringmani slai teibo kwbang tabo net world ni jug. Tabo o net ni bisingtwi chwng hajar hajar borok baino chwng chini panda o kwrwngwi mano. Aboni bagwi a kwrwngnani kobogwino tini o chini o panda no chwng simplicity khe chwng khlaigo, obo chini nature, culture tei obono chini nango. Madam, to tini to khula mela o khaijago nini Kalbari. Hingke bui to nok nukhungo khailaio, nok rogo. Hingke tangwi tini aswk dini pore omai khula mela o, O jaga wngkha ang achaimani jaga, Wathaileng kami. Ani omthai thwi kwlaimani jaga. Phiyaba o jagano chwng yakarwi para ma sekha, mayungni choba tei dopha bai dopha choba chacharara nangthani ani chuchu thwikha tei baba thwikha. Boni pore chwng oroni ma thangkha. Oro tongwi manliya. Phiyaba ani atma o ha o ani ama ule ani baba thwi kwrwikha, nok nukha na photo. Hingkhe aboni bagwi o ha ni chamung nung bai, o ha ni chamung nungmung bai si ani thwi bahan bwthwi khagwi ang wngkhai phaimani. Ani atma jephru phru bo ani ha o tongo. Tei ani achaimani para o no ani kotor kwthar samungno ang khainai hinwi nok suda kwrwi o khula asman na nokha ha twiyung hayung bono chini nature bono chini Bhogoban. Bujikha de? Hingkhe abono no ang respect khaigwi ani achaima ha o tini Kailaibari panda o nok suda kwrwi. Nok kwrwi khe se Kailaibari wngwi mano. Obo kaisa proof. Nok nangya Kailaibari ni bagwi. Decoration nangya Kailaibari ni bagwi. Kailani bagwi pandal nangya. Chwng tini oro khula se kaijaknani tongmani. Phiyaba satung kutungma phatarni phainai rok oro gwdwngma aswk tongkha hwnkhe belai kosto wngmani si. A kisisa tirbal sida no khlai hai khe khulam se chwng khaikhamu. Aboni bagwi ani achaimani ha o ha bai takjak ani bahan bwthwi oro no ang achaigwi oro no ang kaijak. Hambai jotono. क्यों है कि बिल्ली के भाग से जो छींका फूट गया, ऐसे मेरे मैडम को मिला है। क्योंकि मुझे नहीं पता था, मेरे को कोई नज़र देख रहा है। मैं अपना काम कर रहा था, मैडम को पता नहीं क्या समझ में आया। सिंपल सा बंदा है, नॉन वेज नहीं खाता है, प्योर शुद्ध बोलता है, कड़वा बोलता है। तो कड़वा बोलने वाला मैडम ने लिया है, तो इनका जो है कम से कम बीपी शुगर तो कम रहेगा। तो त्रिपुरा में जो है, ठीक है, मैडम ने प्रपोज किया, मुझे लगा ठीक है, परिवार तो चलाना है, है ना? अच्छे की तलाश में ढूंढते ढूंढते पूरा लाइफ खत्म हो जाए, कोई अच्छा नहीं मिलेगा। जो मिला है, अब जो है, अगर सामने वाले ने एक्सेप्ट किया है तो ये हमारे लिए अचीवमेंट है, कुछ ना कुछ तो अच्छा देखा ही होगा, है ना? तो इसीलिए आज हम लोग जो है बिना किसी लेन देन के, बिना किसी दिखावे के, मैडम का मातृभूमि जहाँ ये पैदा हुई है, इनकी इच्छा थी कि मेरे पिताजी की जहाँ धरती में जहाँ पैदा हुई, वहाँ से मेरा ये प्रोग्राम होना चाहिए। तो बिना किसी दिखावे के, लेन देन के जो है, दुनिया में दहेज होता है, इतनी बड़ी पोस्ट पे है, बहुत पैसा मिलता है, लेकिन हमने उसको छोड़ करके एक सिंपल सा जो है एक तरीका अपनाया है, क्योंकि हमारा संविधान सबसे बड़ा है और संविधान के सामने हम समक्ष जो है आज एक हुए हैं, तो भविष्य में हम संविधान के अनुसार काम करेंगे और लाइफ में जो है कोशिश करेंगे खुश रखने की, है ना? अभी जो यूथ आ रहे हैं, अभी सभी इतना महंगा महंगा पंडाल लेके शादी करते हैं। हाँ। उन लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं? देखो, पंडाल करने को तो मैं भी बहुत, मैं तो हेलीकॉप्टर ला सकता था यहाँ पे ना। मैडम जो है वाइस प्रेसिडेंट है, चेयरमैन है, तो हम तो हेलीकॉप्टर भी ला सकते थे ना, हेलीकॉप्टर से यहाँ लैंडिंग करते, है ना, शानदार डेकोरेशन करते, तो वो सब करना था। लेकिन मुझे लगा कि अगर जो आज की, जो हम ट्राइबल लोग हैं, हम लोग दिखावट में जा रहे हैं, दिखावट में ना जा करके अगर हम लोग अपना लाइफ को अच्छा बेटर बनाएं, है ना, रिलेशन अच्छा बनाएं, है ना, समाज के एक अच्छा एक मैसेज दें, तो उसी लिए हम लोगों ने ये तरीका अपनाया। एक यूनिक चीज़ है और त्रिपुरा में नहीं, पूरा इंडिया में ट्राइबल लोग जो है, ये मेरा इस टाइप का पहला फंक्शन होगा, जहाँ आपको एग्जांपल देखने को मिलेगा कि कोई सजावट नहीं है, कोई दिखावट नहीं है, ना मैडम के मेकअप है, ना मेरे मेकअप है, ना मैडम क्रीम लगाती है, ना मैं क्रीम लगाता हूँ, है ना? जैसा भगवान ने दिया, हम वैसे ही आपके सामने हैं, ठीक है? बाकी तो ब्यूटी पार्लर में जाके लिपाई पुताई करके हम लोग भी कर सकते हैं, लेकिन मुंह धोने के बाद सुबह तो वही नजर आना ना। तो भगवान ने जैसा दिया, हम वैसे ही हैं और इसी रूप में रहना पसंद करते हैं। और त्रिपुरा के साथ एक रिलेशन जुड़ा है, तो आशा करता हूँ कि जितना मेरे से पॉसिबल हो सकेगा, त्रिपुरा के लोगों के लिए, है ना, ट्राइबल समाज के लिए जो सरकार की नीतियाँ, स्कीम्स है, उसका कितना आप लोगों को बेनिफिट दिया जा सके। क्योंकि ट्राइबल लोग जो है अभी एक टाइम सिंगल जो आपका धान का खेती किया, पूरा खेत खाली पड़ा है। तो क्या क्या पॉसिबल है, कौन कौन लोग काम करना चाहें, और जो मेरे से पॉसिबल होगा वो आप लोगों के लिए करूँगा। और आशा करता हूँ कि त्रिपुरा के लोग भी मुझे रेस्पेक्ट देंगे, और रेस्पेक्ट देंगे तो रेस्पेक्ट मिलेगा भी सही। Thank you. Tripura वासी को क्या मैसेज देना चाहिए? त्रिपुरा के लिए ये मैसेज है कि आप लोग जो है काम नहीं करते हो। अभी देखिए, आपका दूसरा लोग खेत, बंगाली लोग जो है खेत में काम करता है, फसल लगाता है, ट्राइबल लोग तो कोई कुछ नहीं करता है, सबका खेत खाली पड़ा है। इतना अच्छा पानी आपके पास पड़ा है, अगर इसी फसल पानी को यूज करके आप लोग फसल लगाएंगे तो डेली बाजार में जाते हो तो 1000-2000 रुपए का इनकम हो सकता है ना। तो उसी चीज को सोचो, आप लोग क्या करते हो। बहुत सारा लोग बेरोजगार है, 5-6 हजार रुपये में लोग काम करने को तैयार है यहाँ पे, हैं। तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करो, भारत सरकार की योजना है, स्कीम है, उनका ट्रेनिंग लो, है ना। सरकार मशीन भी देती है, मटेरियल भी देती है, है ना। तो इंडस्ट्री लगाओ, अपना रोजगार बढ़ाओ। अब जैसे यहाँ आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं, यहाँ हमको पीने का पानी चाहिए था, पत्तल धोना चाहिए था, डेकोरेशन का काम है, ये भी आप काम कर सकते हो ना। काम की कोई कमी, नेचुरल पानी आपके पास अवेलेबल है, इसका वाटर का मतलब ढेर सारा काम किया जा सकता है। कि आज जो हमारा प्रोग्राम जो है सोशल है, इसलिए सरकारी योजनाएं का वो हम लोग नहीं बताएंगे। तो वो चीज़ तो हम जब भी हमारा प्रोग्राम हो तो हम बताते हैं। तो आज सिर्फ सामाजिक प्रोग्राम था, इसमें मेरे राजस्थान के जितने भी मीणा भाई है, हम लोग ना तो एक गांव के हैं, है ना, सब अलग-अलग जगह से हैं। तो ये महेंद्र कुमार मीणा जी है, है ना? हैं? देखो सर, जमीन का, हैं? नहीं, नहीं, अभी क्या चाहिए? अभी नहीं। तो हमारे जो है एयरपोर्ट के डायरेक्टर साहब है, पूरे एयरपोर्ट की टीम है, ओएनजीसी की टीम है, बीएसएनएल वाले हैं, और हमारे बीच में, क्योंकि मेरी मिनिस्ट्री का जो है एनएसआईसी के जो है जीएम साहब है, अपना सक्सेना जी हैं यहाँ पे, ठीक है, और हमारे सीआईएसएफ के कमांडेंट साहब भी हमारे बीच में शामिल हुए। तो एक तरह से ये हमारे आदिवासियों का जो है एक सामाजिक प्रोग्राम था, दायित्व था, जिसको हमने एक बहुत सीधे तरीके से, सिंपल तरीके से, बिना किसी दिखावे के पूरा किया और सब लोगों ने मेरा साथ दिया। क्योंकि मेरा घर यहाँ से बहुत दूर है, वहाँ से परिवार का आना संभव नहीं था, तो हमने, क्योंकि short, madam time बहुत कम दिया था, बताने को मना किया था, तो हमने छोटे टाइम में जो है यहाँ जो प्रोग्राम किया है। बाकी जब राजस्थान में जाएंगे, वहाँ हमारा कल्चर प्रोग्राम जो है, वहाँ भी जो एक्टिविटी होगी, वहाँ भी करेंगे और वहाँ के परिवार को बताएंगे, भाई, ये भी एसटी है, हम भी एसटी है, इसलिए वो दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। पर एक बेनिफिट मुझे मिलेगा सरकार की तरफ से, आप लोगों को शायद पता नहीं होगा कि अदर कास्ट में जो शादी करने से राजस्थान सरकार 10,000 रुपये, 10 लाख रुपए देती है, 5 लाख का एफडी, 5 लाख कैश अकाउंट में मिलता है, तो 10 लाख तो मेरा इनकम हो गया ना। समझ रहे हो? तो आप लोगों से कुछ नहीं मिला, सरकार खुद देती है सबको, लोगों को पता नहीं होता है। इंटरकास्ट मैरिज करने पे गवर्नमेंट जो है आपको सेंट्रल गवर्नमेंट भी देती है, स्टेट गवर्नमेंट भी देती है। देखिए, इसमें मेरी गलती क्या है, है ना? मतलब तो ये प्रोत्साहन राशि है, तो वो सरकार देगी, अच्छी बात है, मिलना चाहिए, मेरा हक है। 3000 किलोमीटर दूर से आया हूँ ना, एक बार आने जाने का किराया कितना पड़ता है? तो अगर सरकार, त्रिपुरा गवर्नमेंट भी I think देती है, यहाँ से भी लेंगे हम लोग। ठीक है, thank you very much.